Oye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Vyakigima omwanchi omulielia wigetaseni Ensoko no basemire kwanenga kwabiri kugutwara obulielia buru vyakigima na bayigo kwegokeria emiroberio imigetaseni Ensoko nebiro binde nende tokokwaligania SMS ya mangana mayato kumanye nare yatikire korwa chingongo chonsi inyechense nchenkorokwa Kerubo Frida nchenkorokwa Clinton Ndigi mwanchi omulielia no gukunyora ng'asensemo ya kabere asenkwane abene obutuko bwarero tubwato mugeni ase studio na twachigete gukorira eira tuchigosanganere engineer James Kemoni hanyare ko bwagotumanya oburai bwa siasa na bwigo amagendro ari agenda tekoneki wasorongora gusi ande mona setura mulikire account ya Nyamira ase arokire ganga yogo chekoria ekerogo kyobo governor kurendo toreka sense meyo tigatura nyora senchira yobwengari tukwari ganto tibutuko bwarero bwata mawronza akamita Kambwata ndaka ngaki kinungusikendo kugoro ngakura amaina arueta igoro ande yawaniga motu ko ngati ejinse mochane Johnson umusacho yomo utia makweli maiga yogo saganwa na isemoke ase wodi ya Magombe county ya Nyamira ndimo fara tu areta ni stadium ebya kitabiria igobugorire no genda bono iga gobirikire Kisii county government omo MCA Kisii Central oegereire getambokero gyo kugoro kwebira gitase county ya Kisii ebirache gosira magendero ekogera mune ebitwaganeti unabona ogando akane mocheri ani mocheri akane billions na magaye getaseni Ensoko TV kumulikira ya matemo yaganete obokonyi boko mweni omwanchu abensemo ya isinta nigo yakonyirwe Karibu sana omwanchi omulielia tosanga sobwa mogochaka bono iga goika omwelio kuyachaka maya yebire biganio tukuyachaka kurwa se county ya Nyamira singo kumenya buno musayo yomo bw'emyaka 23 asamalieta Gideon Akama hoyo kurukura se kenyorogi ya Sirate me wadi ya Magomba se bunge akitutu masabe county yo nikagendeta kurwanira obugima bwaye boniga senya gitari ya Nyamira mayiga yo gosaganwa na isemoke na bayiga basacha bande babere ase bamutigerete chingoma chintende mono kwana kurwa senya gitari iyo ya Nyamira niko bono Gideon Akama asabire serikali henyare ko bagi kumubwatesia eyena kyakonyora obwene bwaye maiga yogo saganwa ni sababu itaramanyikana wikiraboniga muri kito Steven Nyarikiembunde agotomanya senjiro wikirana ekeretu wika senyagitari ya Nyamira Lefaro ekeretu kumera yokoreire kebekio Gideon Akama igakwera teneni ayeterete asiritu kerio asekorengana nera kweranga ni gari kuria ranch ekere ango ya Dickson Mosocho yore boigo Morisia amuruseti nyomba na gati ya basaye bande na kumusiba chingori kumuira wika auroche na kumuhigosa ase ensemo ya Sirate alengi nyomba chire sasta twara wasiri ranch ngonyakoli pamura babiri bagacha bakase ngonyakoli ranch bagante ngasoka ngotora ko kasoka siko ango yana akabate umusibero mumuroi ango kurukuna Dickson Akama bakabwata bakasoka nyita bakansiba bakanyiro chiroche ryoka karabangiroche akande nganda Lawrence elio mwelio Bansi bete chingari pale batatu abegi Dickson Akama na kaka abangiroje akabwata abegi akambwata ukogoroko akabako na kaka akambwata ukonoko ango no yokoro kumukaya kinungo so abwate akandenga ande roko Lawrence elio mwelio korengana Dickson Akama ni gakweranga nigo bamuigosete umotwe goika kubimba komorusia maino kugoro kwae gukabuturwa nabo igo chinsemo cha Chansoni agatericheruanse goika gosareka akandenga ande roko Lawrence elio mwelio kaimoki igoro
aria ng'agete gosiga iga abegi akambwata amagoronsa akamita akambwata ndakang'aki kinungusu kenda okogoro ngakura amaina arwete igoro ande iga bono iga omonto okong'ati echinsemo chiane chiansoni chikong'ati ngoigonya koyaki emesa rigete takeire korusigu abwatete akang'usa okogoro ogwakire ekinungusu kobachagete riuga maino arwete tindikonyara gotakuna kenda okogoro tindikonyara gotacha koreng'ana no repoti ri omonyagitari ntenenera Erastus Ndemo niga atebire ng'a nigo morwaire oyo iga arachi gokorerwa obomani iri kweneki ng'a chinsemo chia Chansoni ngochikobatire chikwiraniwa boikiranu. My name is Erastus Ndemo. I'm a dig here at Nyamira County Referral and Teaching Hospital. So about the patient Gideon Akama, he's 23 years of age, a patient who was assaulted by persons well known to him. And unfortunately, the patient sustained testicular rupture, and the patient is due for surgery, being seen by the consultant. And currently, the patient is stable, doing well, and is under due medication. Nige familia ya iga yesokiri wetera Dorka Akama na kwera tene ninga nigo baganeti obwene bwabo bonyare ko bogikirani wase omwana oyo gotumia nto batisha justice intete no mwana yarwari kuna ndori omoitete abugatu aerese because ntuko ikaboni kantora manyenki bare kobona chitaka mugwatu tuna guchaka kumuita tari koeresa nki bakobona basaba kwa na serikali ankabanya akimbwe na tumbwatu na mbaiboli baranshugurikira nyagita asensemo yo mwegererio mwanya banto eno kumocheche igatebire ng'ana chigotena ne familia yega kwene kingo bwene bwabo ngonyara ko boikiraniwa wane gento twarigereria nkeri ng'atika twamwira buna office tosoime gere tokonye family na nde twabagairia according ringe babone tokokora to make sure muna yange yabo yabwaturwe kiagera ntoigwete ng'agachita kebacha lakini twabade basiringi abone tokokora bakonywe na ntubu no office twamwira bono gochipi ni fully tokonye family na kobaguide gwikatorere ng'a omonto yobwaturwe. Steven Nyerikie Mbonde, Ensoko TV, Sirate county ya Nyamira. Tukoska hosio mancho morigeria nigo yabo mweso gochia senko mosibati de bora ke muntu oyo siretio mwako na komwenia ekiaeta asekenyoroke gotoka nseme utamba eward ya Kisii Central nsemo ya bunge nyaribari chache county ya Kisii maiga yoko maigose maiga yo kabero mu MCA we ward yo musike kefa mugaka kurwa eira yogosira kumwagachira enyomba iria nyare koba gakwenekia komenya nige nkeyo ya kambu ya mono asogosiroko na kubasaba abarayibande naboiga basamalia bayakobaika ange eliokoba ogosira wencherende yonsi omurikito weekly forenge na ikira nasyensemecho naboigo gotwariganira roboti rokubwatia Nkeyemo kurwa asekenyerugio tamba eward ya Kisii Central ensemo yebunge nyariba chache county ya Kisii nigerane kiego gokera magega yo kwego gosira ukwagachirwe nyumba magega yo gochandika aseke tambe asengenche mechande menge yo mugako yo kurwara aseke tambe nego gosira ubugima bwaye njo mugako na tinde ku Wednesday umugambia karora mabira akarora tikambia kiro umwana enyomba nandi namwira na irimbu ya mono asa yakorire imbu atinjirende yonsi mugaka ruara semia kimenge akaire bintu byonse bona timbuga tincherende yonse bono igonte gete koira ne ditangani kabise family ya mwamanda arenga mbia mono kigima etali ne kerengo asemire menene mwakorire koruo yo minto sora arara wabwatira nire mere mubuya waye ikiria iga kako kuana na bararia maiga yogo yitarire nkeyo ere kurugo siro kwo nigo keva mugaka oyo kabero mwe musibe ward yo atebabuna nire buye ko basira abatari kwenyara na bokonyora gwense erinde na barabwo beigwe buya borwa keva mugaka ego twakira iga ko mongino yo pora pore twarenga kimaino mwana oye wese kurigerie ime mberere nsabwo umwaka yasira umwana ori tigarite bwieka utabwati nyombo kurare gento kelime kurara gesona nakina amwete buno murai nyombe yega tumwagachere ebe kwa mabati ko bega tora mabati rero akana ari ngo burai na temete kwagacha nyomba chinyinge lakini abantu bakandusyo lakini tokora mabera ase
ubutaka buri umwana uyu omoke bonaga n'amatemu akora babwati nyumba agasomera Gicuna nonya nabo nigo kuburia kwarurwe gochia asa basamaria baya baria bari no moyo bugwancha wesokia na kurwo okoboko kugosira gocha senkeyo ere no kogania okonne kigima asenchirende yonsi iranyare kane asiga abantu baminto tigatogenda gokonya abantu asitokonyara ubwatira n'abantu baitu botamba aneke nyorugi otamba nona ata uno uyu kabero murai egere tokonye umongino tpora tore na murai undo kurwa umongino tpora nera sonyo biasara binde arunka iga konya kamwana katikate enkeyo amona bamate nigo bakabuna mbimono asogosirokwo nabo kwigore bisieri gochia sonde bwensi oragane ko yetarire enkeyo eriko baikange Igonkugania barayi barororo mono mugambi Keva n'abandi bamwabwegere bankonya abana bakora amasomo ainaro nari gusaba mane koiranĩrio yo minto Keva murevu honorable ing'ambu ya mono aseng'enje yokobeka okoboko asenkeye konyora amabati tokorere nyomba eyeiga omwana oro wamenye omwana omomura owetanire emiaka 15 buneke gusikere amasikani tari konyara korara na ng'ina ngeso nakorara muno mugambi ateba bono twagokire sana ntoche mosoye nyomba eye arare oruo ogende esukuru ngesura agosoma ogendere butambe bo erinde Nyasaye nabagokonya ekiagera Bibilia egoteba ng'a okoboko gokorwa nigo gogoseseniwa igo rende twegende ng'a Nyasaye nagoseseni ekero ogendete kona goeta agokora emeremo emekong'u okoburia boigo nigo kwarurwe gochia sabarai wesokia erinde ko baikang'e abatari kwenyara bunabwo ngotebi n'abarai bande bari ebirogo n'abandi batari ebirogo muna Keva bagendere gokonya abaremeirwe buna oyo minto tipora iga ekere bakonyire teba ng'a netageti echikura lakini ebe ng'a nogokonya nari Nyasaye agochia oboseseni ingoripoteria Nsoko TV kurwa Tamba ensemo ya bunge enyaribari chache kaunti ya Kisii retariane Wycliffe Orenge Maega yigetaseni Nsoko kumurikira ikiriro kia mateyemo ya Nyagusira Christopher Momanyi oyo gwakurwa umuteguro ensemo ya Isinta na gusira asekonye babwate ebilianene asenkendu ya ibara nigo mwakili Victor Swanya litkolia lerabwa tukobokonyi ugochigwakana ebilie yonsi chiga kecho boigo nigaro bokonyi neira yogochokobogoria omubero yoye goikase nkaya ya sekenyoro gekenyoro yapara ibere kiasa tebire bono akasisi oyo tigita bana batana noyomo na inde orenge iso ase amateyo nigo amateaye yanyarako bakegwe sokia na kumwira nirimbo yo musamario yo muya na kumusabage ndre kubasira Nza Marieta goroko mheshimiwa Hezi na Nyamoita Mokwa na kabero MCO Motore meye county ya Nyamira wekiama kia Wiper korengana ne story yabege twasembeo asokugani kwarenge kumuga korara okurukunga gasisi Momanyi oyo beda se motari ya ibara family yabo atokuganinge konyuma sigo ikonyoro baberero murito asengenze eyo ntwarigete abaraito toranyare goikera mheshimiwa wakili Victor Swanya korume yabugetutu obeiro gokonya abana tintakano obeiro gokonya asokugani korasa correspond asobwango ngamurigege kwera 19 ntakana ye makonyire ngamatengo kugani korasa family na bakiti asobwange kemambie kontoma na chicha twagambire ne family na roriro kugani kware ngororo igonga Swanya itabiranire na ndengo korare biriera ari ase mochari ya ibeno ya ibara gokorare biriera ari ibara umubero chicheri tukori aramisi umubero bo mugaka gasisi no mheshimiwa Victor Swanya gochiko yo dress ajogorere sanduki na ndagore yase make sure ngo umubero yo ikirega iga family enyoro mutimoko niyo yo mwabo igera baira nasoboge mababo bakawaida amaene oyo minto Victor Swanya na baiwo bwangu bwo kongweito na ndibona bwato moyo oibo gokonya amaene na bato toriro musigo bakatwa kumina omonene na bari moyo okonya abantu baye na ande onko musaba yara maya aendre gokonya konya bogitutu buna ikiriga yase kenyoreke around igaiga omonene tigamokonye na ndaendera gokonya chintakana na baburaka ekora nangise ngote bari chintakana ne yabo burka na abaye ene na atebire nga moseni we mono na goetero mwakiri Swanya
nera boigo rituko riarero minyokire boigo bana nyantie kama yoro nero ikirenkeye eke no konyiro omosigo renge gaiga bolo twatigire korera bolo toroche nganto ikaransa totere totebinya sae ngambi yamono twirane ngambi yamono Moses ni ege kogera bune bitwaganete na bono gando akane mocheri ani mocheri akane billions o gorire gari bono tole mete twatebire na ntori kuna korera bono twatire gwetu etinyiria mariga twatebire tenya sa konyo mwana swanya mogwakiri egera nyare okonya Nyamira yaito count yonsi anyi bwaterani obora buboria okiri gari bogitutu bwoke na gocha gaiga seito Nyamira count atoroseranie chipara inyore chipara anyora chintakana anyora batabwatie emerero batabwate sinyoba chiabo ababekere family ninsere na ndokugani konde ngotakeru abarayase bari bakwigweri ogeri nabo bago kamen egekoera omongi notigu nabato musigo manene bado bwa bana batano noyomo rurenge oyo bono sirete nero renge breadwinner nero rego konye family ye nande nabera nyagitari asema tukoma kenyora ndeni ntikarande bakabesete baga clear mangana abera tato so bado ngurangire torabara bakonye family ye ninsere Okoboliwa nigo kwaruri gukia sabe ibori gosokia abana bari bwato muchando bubureire boborema bwebimo uyomanyikaine buna cerebral palsy bakine buna abana bande kuboli ko boigo nigo kwarurigwa gukia ase yamate gotiga konengeta abaroire babwate oburuirubo Iko bono besokire na goteba buna no bwene bwokomenya buya no muntu nde bwensi okuno kubolia kwa ruru asensemo ya Isaboke uyore omotendri bweri shirika ria Site of Relief amana babwatani abo baruro bosemia na boigo nigo bono hebitamba byo bochenu pampas byarugwa gukia sabantu bari babwate abana bari no muchando yo okwana kora somo chyo Nairobi ababwatani abo nigo baro kubolia gukia serikali kwa eneki ya chingaki chukulika abantu ase omurubiri oinwa jamii abantu abo nigo bwenete konyora obokonyo obo wanchereria botayo Chingaki ense engima egochengera omutienyi bokorwa ogosegeta gocha ase abantu kubwatekana noborwaire bwebimo ase mwanya bantu obumanyekanete buna cerebral palsy nigo ababwatani ao baumerana aso mucho Nairobi na korwa obokonyi gocha ase abamenyi be county eyo abo babwate omuchando boborwaire obu gokwana emambia yeritkoria rero nigo ababwatani abo baruro kuboria gocha ase serikali nene kwango ya richiko ria abantu bari bamenyete no borema nario abarwaire abo baranyore obokonyi. Today here we are celebrating Cerebral Palsy Awareness Month, where we are at the climax of impacting the community and creating awareness on a cerebral palsy condition. Indeed, as a country, we are seeing miles and progress, and also the enactment of our Disability Act 2025 that has so much progressive. And now what we want to call upon is the implementation of Disability Act 2025 that the President enacted last year. We have a number of challenges to fast track the process. And we are ready from a private sector to step in these very large shoes that need to be filled and help in whichever way possible that we can assist the mothers, the parents, and anyone else who is afflicted and needs support from us. Chingaki checho nigo okuborigwa kwarure gukia ase amate kwenekia abana bari babwato muchando yo ngosokigwa bare tibari kubiswa nario baranyore amasomo naboigo gukina buna abana bande ase boigo bari bakorenda abaroira abu bakwaneire esabari yabo. I am a cerebral palsy warrior. I am here to say that true disability is not a curse. It is how God created us differently with different abilities. I could encourage my colleagues living with cerebral palsy that we don't need to love ourselves, to encourage ourselves, and to do our best to make our life better.
a parent to a 15-year-old boy with severe cerebral palsy, meaning my son can't sit, my son can't hold his neck, my son can't talk, my son can't walk. He's just there. Mara mingi muse mtu wangu analala tu, tunamwanika na tunamuanua. In case you want him to bask, you just carry and go, unaenda unalalisha kwa jua, then jioni unakuja unaanua. In case of rain, ikipata kama labda niko mbali kidogo na nilikuwa nimemwanika, bahati mbaya. My journey has been a tough one. Along the way, we lost the dad due to depression for the same. And it has not been easy. It has been tough with all the medication, with therapies. Nonya nabo ni igoba ruro kuboria gucia ase serikali kweyeria rigoriria mariogo abaroira abo bagutumia nario abange barakonyeke ase baigo bakwanire buna omoroberio obobwenia osha obairogwa kwa gucia ase abaroira abo. When we see Baba Diaper karibu na sisi tunasikia ni kama part of us is relieved when we see diapers, because diapers has become a necessity to us, and that is our cry every day, in, out. And if at all the government will come in and support us, most of us will have that comfortable place to live in, because most of the time the parents are not known because our disability is not seen. We would request if the government can put every child under the Inua Jamii, every child that has a disability and actually is having the certificate of disability that is showing that child need, that support. Also about SHA, it's unfortunate that nowadays our special needs kids, we are told to, especially when they are over 23 years, we are told to register them as individuals. Ngoripoteria Ensoko TV, eritariane Linet Nyambane. Tuskabusio mwancho morigeria hase gikaro ekio kyabarentamo abonjiriria kurwa chinse cheisco gyakorekana somoncho Nairobi kemanyikaine buna Kenya International Investment Forum gikoragwo no murai wense William Ruto mwaziri monene Musalia Mudavadi nigo bono bayakeire bose irokoboko hensi ya Kenya hase obosera bwaye okoro bonjiriria gwetera hase bitambokero au hensi ya Kenya yabekire. Umurai Ruto nigo akwanira iguru y'umuganda w'Abakenya abo bare ange gukora emirimo ubwagachiwe chipara no bosombi bwakera engencho okobekwa westima hagati y'obuyobondo bonge bokongusa abonjiriria kurwa ase chinse cheisco mulikito Edina Mora no roboti ruo. Ase gikaro gya kane ekio kemanyekanete buna Kenya International Investment Forum ikio yakorekana imeyo mucho Nairobi. Umurai Ruto na omwaziri omunene Musalia Mudavadi nigo basanga na abonchuriria au kurwa se chinse chesiko abo baganete kubeka enibo yabo aiga. As a member of the East African Community and standing among the first countries to ratify the African Continental Free Trade Agreement in May 2018, Kenya continues to champion deeper regional economic and investment cooperation. Notably, the strategic, innovative, and investment solutions will contribute to inclusive growth and social prosperity for our people, enabling us to realize the government's bottom-up economic transformation agenda priorities. Umurai Ruto nigo abaenekeiria bonchuriria nga Kenya nereange kubwaterana na barabo aso bonchuriria asengencho Kenya nigere n'abakoremerema bange abo bareange okoremeremo ase ebiwanda ao. I assure you that Kenya is ready and open for business, and I look forward to engaging with you. It's not by default that the Kenyan people is central to the development of our country and to the investment climate that we have as our country. It's because we have consistently invested as a nation in our human capital. I was specifically touched by our friends from ADEC, an American firm, who has identified Kenya for what it is, that we have the best human capital you can find anywhere in the world. Boigo amagacho yechipara okubwataniwa westima ase chinsemo chonsi no morembe
nigo byabekirwe eriokoa abageni ubugusu bokorete nibo yabo na gukora ubonchoreria. As many of you will be aware, we have launched an ambitious national transformation agenda anchored on 3 critical pillars. First, we are investing heavily in infrastructure and connectivity by expanding roads, railways, airports, and seaports. We did launch the extension of the standard gauge railway that will now find its way to Uganda and to DRC to improve on our logistics. We're also improving energy competitiveness through ongoing tariff reforms and expanded power generation, ensuring more predictable and cost-effective electricity for energy-intensive industries. Waigo nigaenekirie asekera esekta eyoborubi chikware oboremi ne sekta yobosombi nigo byabekirwe ng'e erio asengencho yomongso bwabonchoreria. To further support investment decisions, the government has developed an investment project catalogue, a comprehensive deal book that brings together Kenya's most promising and investment-ready opportunities, and which will be showcased at this conference. We have decided to put together all the investment-ready opportunities available in Kenya, sector by sector, with a detailed analysis of what you need to do to unlock that investment. We will also tell you in which places will you find the space to be able to undertake whatever investment you want to make. Koriboteria ETV Nsoko ereta Nedina Mura. Manchumulia kurasa roboti rwaye Edina Mura nigo togo ikomoelio gukumulikira amaya ime Nsoko TV asobutuko bwalero kurende ndubwate sensemo ya kabiri enkwana ya bene butuko bwalero tuachika okumanya engineer James Kemoni nware ase studio achiko sangana intwe ali agendrira sobora boge siasa na magendro kurwa sorongora gusi andana ndikirenga yukuria kero kibo governor county ya Nyamira toskaro mwanchumurigeria kuri naturase kageteri gitambe kurende nabo bagunya gutuma maburio riwori nene tokobolio mwanje murigereria je uko kadi mimi niko kadi acha mimi niko kadi Dramanya Barnabas kurase studio ya kabere wasenare kadi aba confirm ganare kadi toskare kuira naturase kageteri gitambe mwanchumurigeria